Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Malaysiar mazé asé dé endilla Rohingya ókkolor bútore ze tará niki Merchantrade Trade Bank estemal goré dé asé, noya noya estemal goré dé endilla maincór bútore eriya. Buijjó né, noya kúille dé óit fare. Ítarar torfóttu yar age añárar hañsé request goijjíl, Malaysiattú Malaysiar mazé mobailor mazé top up keéngorí de fare aññí deháilam. Te ar kessú bái inde Bangladecót yáto Bormát keéngorí de de yían deháibolla hoiyé añáre. Te aijjar video mazé onoráre aññí Bangladecór mazé keéngorí de de yían deháiyum. Foila cúrut tuáñr Merchantrade Trade Bankor zibá niki application asé, íbar mazé sibot mariba. Beci asan, beci hoilé beci asan, buijjó né? Sirif ekká gorí óre maincé hoódde lesal gai dile gaine bolot forok gorí faro hoódde endilla mamela ya. Toi foila cúrut tuáñr zibá niki password asé dé asé applicationor, íbaré sibot mari óre góliba, aññí argúa sibot mari óre gólir. Te onorá onorár gúa sibot mari góliba. Eçé dhoilla dhoilla leká beci asé. Eçé bútore eçé aññí icára gorí diyí dé, yíanor mazé sibot mariba ya. Te yíanor mazé sibot maille motor endilla gorí óre kúli óre aibá ya. Dehón né onorá? Te kúli óre ailé endilla gorí óre ki gorí time lor ódde, yían mazé automatic Malaysia hoiyóre leká asé, Malaysia dec eriya. Te onoráttu yíantu select gorá foribó, mani basí lowa foribó. Yíanor mazé sibot mariba. Sibot maille be foila cúrut ek lombor mazé Bangladec dekkó niya, Bangladecor uore sibot mariba. Yar baade yían mazé tuáñr zibá Bangladecor nombor asé dé asé, 880 baade 1 ottú dóra dóri óre nombor gúa yían mazé lekí diba. Aññí argúa, aññí zaré didde asé, targúa lekí diri yían mazé, buijjó niya? Yían mazé 1 ottú dóra lekí diba diya. Dehón aññí 1 ottú dóra lekí diyí. Buijjó niya? +880 ekule, baade 1 ottú dóra dóri ekule diyí, baade yían mazé continue mazé sibot mariba. Continue mazé sibot marilé ki gorí ódde fak loibó. Buijjó niya? Toi endilla gorí óre kúli aiccé ya. Eçé foila cúrut ek lombor mazé eçé zibá niki nombor asé dé asé, íba Bangladecor zibá niki Airtel hoiyóre zi niki nombor asé, ínor eriya, buijjó né? Yar baade eçé lalor mazé automatic data mazé asé soiya eçé. Tuáñttu zodi nombor Bangladecor mazé sida internet de faraito mone hoilé, entú basí loiyóre di fariba. Ho tiañ dile hoto GB internet hodinolla zade yían. Eçé onorá dekór internet de faraile fariba. Yáto tuáñttu tiañ de faraito mone hoódde no hoilé, ekule yíanor mazé prepaid or mazé sibot mariba, ekulor gánot. Sibot maille motor eçé kúli óre aiccé dehón niya. Tuáñttu zeto tiañ mone hoó, oto tiañ entú di fariba. Eçé tuñí basí loi fariba. Ho tiañ dile Bangladecor mazé ho tiañ zaibo dé yían. Buijjó né ziya? Toi aññí foila cúruttu eçé mani aññí zeré didde asé, eriya ze taráre didde asé, ítaralla buli óre mesal dóro, Bangladecor tiañ, 500 tiañ dibolla buli yían mazé sibot mariré, dehón né yían. Dehón né yían, Malaysiar ringgit tiañ 33 tiañ aibó yá. Buijjó né? 400 tiañ dile 24 tiañ 50 fiya aibó. 300 tiañ dile 19 tiañ aibó. Buijjó né? 200 tiañ dile 13 tiañ aibó Malaysiattú. Bangladecor mazé zodi 150 tiañ dile 9 tiañ 50 fiya aibó. Baade 100 tiañ dile 6 tiañ 50 fiya. Buijjó né? 50 tiañ dile 3 tiañ 50 fiya. Yar baade yían mazé 100 tiañ dile, sorry, 1000 tiañ dile yían mazé ho tiañ aibó de yían onorá sóiya eriya, buijjó né? Te aññí yíantu yían dira. Mani ki nohó Bangladecor mazé 500 tiañ di daháira. Yían mazé sibot maijjí, sibot maijjíre yían mazé continue aiccé, continue mazé sibot maillam. Te yar baade yían mazé no, yes adde no diyan asé, ziyán ki lal yes hoiyóre asé dé asé, yíanor mazé aññí sibot maille motor. Ar mobailottú Malaysiar ringgit tiañ 33 tiañ haçibó, Bangladecor mazé tiañ 500 tiañ zaibó. Sibot maijjí yes or mazé. Sibot maijjíre ar ki gorí fakkar, yes dehón né endilla óiye diya, ibá transaction zibá asé ibá confirm óiye diya, okay dilam. Okay, dirar yían mazé receipt aiccé dehón niya, ho tarikor din, baade nombor honnúa, hotúnot, bekkún yían mazé dahár. Toi tuñí zodi oinno zonolla de feçó den hoddé hoilé, yíanoré download gorí gorí loi fariba onorá, buijjó niya, yíata, yáto copy gorí gorí loi fariba, yáto sida screenshot mari gorí loi gorí honikar de feçá forer hoilé receipt de feçá fariba. Te faile video re share gorí diba, oinno zone zani óre faida hásil gorí fariban. Furan zin asé ítara añár andaze bekkúne zano in. Te noiyar bútore kessú maincé request gorí diyé, mái banai di video, buijjó niya. Assalamu alaikum.